Entonces la primera inspección que vamos a realizar es la lateral que indiqué, moviendo la llanta en este sentido. Y como se puede apreciar, existe un juego excesivo en este movimiento de aquí. Espero que se pueda ver. También voy a inspeccionar el juego vertical, que aparentemente no existe. Este es un Kia Sportage Active 2011 2.0. Tiene un sonido el momento que se gira la dirección a un lado y a otro. Es un sonido un tanto seco, cloc, cloc. Quisiera mostrar el ruido que está presentando. Una persona en la cabina me está ayudando a mover la dirección. Vamos a moverlo y escuchar. Espero se pueda apreciar en la grabación. Ahora vamos a levantar el auto y comenzar las inspecciones. Así que en este momento que está levantada las dos llantas delanteras del auto, voy a revisar cómo se encuentran los terminales y rótulas del sistema de suspensión. Voy a hacer algunas inspecciones clásicas que se hace. En primera instancia, moviendo la llanta en este sentido, para ver si es que existe un juego excesivo. De existirlo, tenemos que identificar de dónde proviene. También otra inspección que se hace es mover la llanta en este sentido. De igual manera para probar las rótulas que sostienen verticalmente a la llanta. También hay otra inspección que se realiza introduciendo una varilla en la parte de abajo y subiendo un poco la llanta, para ver que exista un desgaste en las rótulas de igual manera que sostienen a la llanta de manera vertical. Así que voy a proceder a hacer esas inspecciones para determinar de dónde procede este ruido. Entonces la primera inspección que vamos a realizar es la lateral que indiqué, moviendo la llanta en este sentido. Y como se puede apreciar, existe un juego excesivo en este movimiento de aquí. Espero que se pueda ver. También voy a inspeccionar el juego vertical, que aparentemente no existe. Y por último, introduciendo este tubo en la parte de aquí, voy a levantar un poco la llanta y como se puede ver, no tiene ningún juego. Así que el único inconveniente que estamos teniendo es en el juego lateral, ese de aquí. Esto se puede estar debiendo quizá a los terminales de la dirección o los axiales. Voy a ingresar por debajo del auto para poder identificar. Entonces ahora me encuentro por debajo del auto realizando las inspecciones debidas. Un compañero me va a ayudar girando en sentido lateral la llanta para que podamos observar. Y este juego que está teniendo la dirección está proviniendo de un componente que se conoce con el nombre de axiales, que es lo que se une a la cremallera de la dirección. Une el terminal de la dirección con la cremallera. Vamos a moverlo un poco. Y el golpe que estamos teniendo se está generando aquí, en el lugar del axial. El momento que desarmemos lo muestro con mayor detalle. Y de paso, por un comentario del cliente, estoy revisando los rodamientos. Y en el del lado izquierdo tenemos un inconveniente. Al momento de girarlo, se escucha claramente el sonido típico de un rodamiento en mal estado. Por el tema del rodamiento, que se escucha un ruido, voy a desarmar todo lo que en Ecuador conocemos como mangueta, que es toda la parte de aquí, para liberar esto. Y de paso, retiro el terminal de la dirección y me abro paso para cambiar los axiales, que es donde se une el terminal de la dirección, se encuentra aquí. Ya voy a ir desarmando e indicándolo de mejor manera. Aquí tengo el componente donde se encuentra el rodamiento, que como lo mencioné, lo conocemos como mangueta en Ecuador.
Acabo de retirar este rodamiento que estaba totalmente dañado y ubiqué uno nuevo. En este momento lo estoy terminando de armar. Ya he retirado el terminal de la dirección. Se puede retirar el guardapolvo y tengo acceso al axial. Para retirarlo voy a utilizar esta herramienta de aquí, que se ubica un aumento y se lo cierra para girarlo en sentido antihorario. Eso voy a hacer ahora. Aquí tengo ya colocada la herramienta con los aumentos. Voy a abrazar con esto el axial y lo voy a girar en sentido antihorario para sacarlo. Una vez ya aflojado en sentido antihorario, voy a retirar el axial. Esto en ocasiones suele estar bastante apretado, es por eso que como la toma se dificulta, en ocasiones hay que hacerlo con 2 personas. Así que ya lo retiro. Aquí ya tengo el brazo axial. Lo que suele desgastarse es esta bola que tiene acá adentro, que es la que permite el movimiento. Al ser desgastada la bola que tiene aquí, permite que haya demasiado juego y es por eso que se producen ruidos. Así que ahora voy a colocar el nuevo axial ya. Entonces observemos la diferencia del axial que estamos cambiando. Como se puede escuchar, está desgastado y se mueve con mucha facilidad. Veamos el axial nuevo. Este es el axial nuevo y este no se puede girar fácilmente. De hecho, con la mano no se lo puede mover en este momento. Así que voy a colocarlo. Después de realizar este mantenimiento, voy a nuevamente hacer la prueba lateral y espero se pueda observar, ya no tiene ningún juego ni ningún sonido. Voy a girar la llanta también y espero se pueda apreciar en la grabación, pero ya no existe ningún sonido tampoco. Si les pareció útil la información de este video, les invito a que puedan compartir, dejarme su comentario y darle manito arriba. Gracias por haber visto el video y hasta la próxima.